Dal sigûr, cjalant Maman, si pues imparâ il furlan. Tant plui biel al è imparâ se par fâlu si pues zuiâ. L'argoment di vuê al è... La lezion di vuê si intitule I adietîfs e i pronons dimostratîfs. I dimostratîfs a coventin par indicâ cualchidun o alc. I adietîfs e i pronons dimostratîfs a son compagns, ma si clamin adietîfs dimostratîfs cuant che a fasin compagnie di un non, si clamin pronons dimostratîfs cuant che il non nol è, duncje il pronon al sta al puest dal non. I pronons dimostratîfs par indicâ alc che al sta dongje a son masculin singolâr chest, feminin singolâr cheste, masculin plurâl chescj, feminin plurâl chestis. I pronons dimostratîfs par indicâ alc che al sta lontan a son masculin singolâr chel, feminin singolâr chê, masculin plurâl chei, feminin plurâl chês. Esemplis. Chest panin fat di cjara al è a forme di crot. Chel invezit fat di daria al è a forme di çus. Chest al è un ragn che i fâs pôre a Daria. Chel al è invezit un vier di tiere che i fâs pôre a Chiara.